Ning isi kavedet pen ajok. Laso ning isi kavedet pen ajok. Nangli aru duknon, nangli aru plangnon, nangli aru theknon, nangli aru thekthedetnon. Mo ke kesung le kesung rappetpo. Anong edo ita lasonlo, non do. Recho atum ingsailo. Dokan ta ingpunon. Nanglitum along nelitum arjap dun thepo. Anta kachechak do therak ri ma nanglitum. Inut arecho pot set le, ilitum akhei aphan nangtongthor amonit akechek kebe aphansi, ilitum ke support pulote kopi le dolang. Nangli recho kecho ke kopi le dolang te. Karbi akhei atum aphan aron arkan jet pen akam keklem, mek hini no hini theklong lor tangdet ta. Ke support dun thela recho ta ke support dun. Team Karbi Anglong chot ta kali la recho ta support dun pulote kopi le ta. Nangli recho kecho ke pini alam arjan kethan damji. Kedamtang ilitum kepahaidun asorkar kahonbom, lapen non pu anta, non at present ta kehahonbom asorkar atum aphan kepahai pen ilitum kopi akeme angthek kelong ma. Lapen non ephrang kevangji lang ta pahaithudet pulote ko-an ale si longji ma, ko-an ale si ilitum rat atum kelongdunde ma ale. Labangso alam aputhak le ilitum chethan dam rapet lonang. Ilitum kedamtang ta pahailo. Ilitum pahaidet pen ilitum kopilo ale kelong ke. Ilitum akenangji sakuri adon tin ta longrep nangji. Lata longle. Konamana keche kebe aso atum aphan ilitum ahavar pen plung nangji, lata plung thekthe. Lapente Karbipi atum kengsang konamana keche kebe aso akhei atum aphan kedo atum aphan aron ateng pen alanglitum aphan klem nangji, aron ateng pen ingsai nangji, ilitum ahavar pen plung nangji, padolong nangne, lata klemkle, lata klem thekthe. Lapente trading license keche kebe konamana aso atum nangchodetlo lata ingthan nangji pada ingthan thekthe. Voter list along pen ingthan nangji lata ingthan thekthe. Aron re pen nangkedo akeche konamana aso atum aphan plung nangji lata plung thekthe. Te ilitum kepahai pen kopi ale dolang. Chokomar le klemji abang khei nangchodet. Ason ason kechengthu aravai sai klemji ning hang-e ta bang akhei nangchodet. Kedamtang alam lo lake. Lapen non kevangji lang ahor kepidunji. Lata non kedobom a-ruling party aphan le ilitum pahaidet sela ansose si ilitum ke iduk kedo paduk, iduk kedo ta aduk jangphlung anji. Lasi ilitum ke sonni, sonni vetlo non ke ilitum ke. Methang regional party aphan chepahai nangpo. Methang kopi ma ning hang aling cheselam longpo aron. Labang kemesen aron lo labang ke, la isi ke abang ke. Hini abang ke, nangli kedamtang asorkar aphan kepahai ason athak, la non kevangji lang angdung kiti election ta non kehahonbom asorkar aphan jongsi pahailo pulo tangte, ilitum kopilo kechingtang nangji ke, keduk, chijinso meme, lang phophe, me phophe, kachingthur avarsai phudunde. Lapente ako sonthom abang ke nangli non kedobom asorkar aphan kepahai ajok, nangli keporhi do tahai, nangli kethekser do tahai, nangli akhelo nangchundat de pulote nangli kereng varsai aphanta kelong chitorokji. Lapente nangli mistri akam choklem un-e pulo tangte ane van kecho-i aphanta kelong aphan chitorokji. Laso akai adin nanglerokpo. Non angdung kiti ahut jongsi ilitum matha peme kake pen non kahonbom kachenek kaholo sorkar aphan jongsi nanglitum pidundet pahaidundet pulo tangte nangli akechokche ajoksi ilitum Karbi Anglong, whole entire Karbi Anglong arat atum ke kesung phon nangsokpo. Labangso kesung kechechak nangji ke ili chokomar kelong nangji e ta longlelo. Ili business kachingthur avarsai keklem nangji e kelong nangji ta long-un-edetlo. Contract pon angton ta keche kebe akhai atumsi nangcherai thaipo. Labangso pacherai longledetji aphan ke non angdung kiti election ahut ilitum matha peme kapensi ilitum regional a-party aphansi ilitum chipi nangpo, ilitum indigenous kopima ilitum ning kehang keklem nangji an sitame ilitum alongsi, irideng alongsi ajat ta dolapo. Nangli chokomar le klem sitame, nangli komat kurlo, Terang, Ingti, Rongphar, Rongpi, taho amuka Timung, taho Lekthe, taho pidet, pidet, pidetpo. Regional party aphan lake pahailo pulo tangte. Jongsi national party aphan jongsi nanglitum abedun bom lang pulo tangte la-an sose ilitum ke kachingthurji alar ke ilitum ke pubo. Paphidun bom, paphidun bom, paphidun bom, paphidun bom, ingtingkukpo. Hala kangting aluti behe. Kangting aluti kecheja. Kangting aluti kecheja ke la national party ke lake ahoklo lake. Nanglitum jongsi akathang nangji pulote, nanglitum regional aphan chepahainon. Anlo pulo tangte, ilitum akenangji ason anta ilitum alongsi dolapo, ilitum along, ilitum hiyansi cheron chebak longpo. Ako ison alam, Pankaj Jain pu di. Alangli kosonsi ladak ilitum ahavar along kosonsi bepar behar nangkeklem longpom ma? To nangklemlo, nangklemlo. Mesen or adur pen le klem puson te mesen pusi puji neli ahin pen ta. Sitame ili ingjir aso ta pilang. Ako aning hang aling ladak nangklemlang. Kalilik kalanglang. Laso angbong ta recho atum ta ke-support dun. Karbi Anglong arat penang ongdung atum ke ke-support dun dolang alangliphan. Si la-an sose iduk donanglang pulote nanglitum la keche kebe akhai atum aphan le penan chupira non, chupira non, nangjir chipira non, mo nangli anvan nangpathilam nang, nangliso nanglisu kereng nangji alar ta bang akhai le nangpachirai det nang, nangpadong thor nang. Lasonsi kar-iret, kar-iret pute. Nangli angtan vangtha. Angtan along ahavar along nangli dotha. Nang bang akhai adak angtan akhai atum along pen nanglitum ning chedok ning chehanglo, ladak chedo chedo, chedo non, che-en non, nanglitum kosonsi ladak a-punishment, kosonsi nanglitum ladak asodak akangsai nanglitum kelong ma nanglitum chechini pon ke. Ladak ke ketia ta, dak ke ketia ta un-elo dak ke. Ili angtan akhai si ang nangkachongdat atum si ladak si cheparokaji pu ketia ta un-e dak ke, ketia ta un-e. Chimuni si padalongle jo achicho lason he. La-an inchi soda dalongle. La-an apirthe ladak. La-an adim ladak ke strict week. Methang akhai aphan lo pulote ekdom la-an ho. Kanghon chepalor, ekdom palorlo peme ka. Lason thakthak si ilitum Karbi Anglong sitame aron re atum aphan nangkedo thip, aron re ilitum aphan erkan jet akam keklem atum aphan ke dak Karbi Anglong mane bibe det nangji pu ta than konglo. Sitame karjuje bang ongdung atum aphai dung munak mat ilitum aka-i ahokpet akachesong atum aphan abang ke ber thip amatsi un-edet ason nangcheplangdet titi lahenlo. Ilitum ning isi kavedet pen ajok. Laso ning isi kavedet pen ajok. Nangli aru duk non, nangli aru plang non, nangli aru thek non, nangli aru thekthedet non. Mo ke kesung lote sungrap petpo. Anong edo ita lason lo, non do, recho atum ingsailo, dokan ta ingpunon, nanglitum along nelitum nang arjap dun thepo, pa anta kachechak do, therak re ma nanglitum. Inut arecho pot set le, ilitum akhei aphan nangtongthor amonit akechek kebe aphansi, ilitum ke support pulote kopi ale dolang. Nangli recho kecho ke kopi ale dolang ante. Nangli rat aphan jongsi pangri thekthe pulote recho kecho kopi ale lo ante. Chematha tha, neli ke neli ok avi ta Karbi, only neli ke methang akhei aphansi che support vetji. Dak kengsang ve konamana aso ve dak neli along ke. Elevet, pathi de pathi lotji. Ning kedok de abangphu aphan lote pathi lot ha. Chodet ha. La-an amonit. Lasi methang akhei aphan chematha peme kanang. Nangli recho non, recho kalidet non, nangli rat aso non, madu non, ladak ke Karbi Anglong pulo tangte ladak ke methang akhei si ajat ason chicho thai ning, longlap ning, ajat a facility ta a-right do mati ko. Bang konamana aso ladak business nangklem aphansi apu ajat ason ta pilap lote nangli kopi ale lo kelong la. Nangli hotur aphan. Nangli hotur aphan jongsi nangli dim kepek, dim aklong kepek, laphansi ho-or kipi pulote nangli future, nangli so, nangli su akai ke kopilo. Rengmesen si phoji ma, rengnodak si phoji ma. Nangcherai bompo, nangli longle ta nangcherai bompo, nangli anvan nangcherai bompo, nangli kelongni ason anta nangcherai bompo. Mo ke nangli kedo adim anta chipi nanglapo, nangli so nangli so dun kat nangpong ke dak pen. Konatlo ne chungta nangji. Lason klem nangne madu ta, madu aphan ta. Son klem nangne. Therak meme inut keche kebe akhei konamana aso aphan ho-or kipi. Ko-an lone. Aron arkan chet Karbi akhei atum aphan aron arkan chet pen akam keklem. Mek hini no hini theklong lor tangdet ta. Ke support dun thala recho ta ke support dun. Team Karbi Anglong chot ta kali la recho ta support dun pulote kopi alo ta. Nangli recho kecho ke kopi ale dolang. Nangli rat aphan kang kepangri nangji alar ke. Nangli hotur aphansi pangri thurong pulote nangli koson arecho lo. Ron along ke hotur aphan kitet akanghon ave. Ron kechedan along ke nangli aru jirpo menon. Nangli ning ketok arloso thomkep le donon. Nangli 100% le nangli ning tok arloso non. Ron ahut ke, ron judho ahut ke kitet ta ladak ke kechidia avelo, kechimap ave dak ke. Nangli ron aso, nangli hotur amonit lo pulo tangte nangli kedo avaikang arlo along ke nangpalutdun long masi longledet anangji. Non ke lapu kali. Ilitum si, ilitum ahotur aphansi, ilitum ke welcome thu. Nangli hotur, nangli pen hotur peme ekdom pamalo chelang selet vik lo. Chetheklong ana ekdom chechodetji la ana hotur lo. Nangli hala alanglitum along damlo te nangli kosonlo kephodam hera ke. Phovekpo, akesung phovekpo. Lasi ingsamjin pen, ingsai pemeka si dak Karbi Anglong pen plungphit nangpo la anchotlo. Akam alam abang ke, ajat ta avelo. Nangli ke support nangji pu alam athai avelo, ajat avelo. Recho pulo tangte recho ke middle lo kedoji. Nangli lapen bang vok ma ekdom panai lapu lason athai ave. Lapen Team Karbi Anglong sitame lasonlo. Nangli Karbi Anglong aphansi, kechari aphansi nanglitum anghoi athak, aser athak kangnilo pulo tangte Karbi akhei aphan aphrangsi chinghon tha pu neli nangpu peme kalo aphrang pen ta. Mo aphi aphi ke labangso khei ajoine, khei kechepathe thekthe, khei aphan kechinghon thekthe alar inut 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 mo thinai kumari. Ilitum neli sitame thiji, nanglitum ta thitangpo. Athe methang a-ok avi akhei aphan chinghon thekthedet. Labangso chok mo arnisi ke ilitum kesung nangji ke methang akhei atumsi sung nangji. Kopi pusi sung nangpo? Bang akhei nangchodetlo mati ko. Bang akhei si angton anta nangcherai thailo. Labangso nangcherai thai ajoksi ilitum kithi sitame pho nanglo kedamtang arni ta. Non la-an sose si pho nanglang. Ako la-an sose si pho nangpo. Pi pulo, nangli inut a-Karbi, nangli ning keho, nangli thin ke-ik kematha thekthe ajok, kengsang konat anat atum aphan kanghon kepalorlo ajok, methang akhei aphan chibikok kanghon nangji alar, labangso apotsi ilitum non ephrang ke la-an sose ilitum sung nangpo. Anipi nangchechinine, apuriar chechinine, a-Karbi akhei nangmantanglo non. Methang akhei, methang a-ok avi akhei aphan chechini thekthe, a-Karbi akhei non nangplangtanglo. Kopi pusi nangplangdetlo? Penang an a-Karbi atum ke hor ebong poisa pharo isi ok kethan ajoine pen amethang akhei kereng nangji, amethang a-future aso asu kereng nangji an avan anta chejor thula. Labangso ajoksi ilitum kithi kejang, keduk kesung, kachingthurthe, tovar kave, kachetong nang re ke lalo. Ilitum jongsi chingthur nangji lang, ilitum akhei rengdok rengni nangji pulote ilitum apor dolang. Labangso apor ke kopilo, angdung kiti election ahut ilitum matha peme kaning anuttin ta. Neli anuttin adontin a-Karbi atum aphan neli ahin pen sodak mate kenangsot alamthe pachini atum. Ilitum non asorkar aphan jongsi ilitum pahaidun bomlang pulo tangte, ilitum ephrang kevangji ke nangli joike tahai, nangli puriar joike tahai, nangli puriar, nangli don sungdunde tahai. Nanglitum apuriar ko-an bang, ko-an a-member si doji. Suppose bang phokep. Ake omnailo bang phokep. Nanglitum apuriar idonlo. Si rat atum nanglitum apuriar ke jokvongpo. Athe nanglitum ke non ke hahon bom, nanglitum kopima nangji anta minta nangthai ave sop longlang. Keduk nangji ke rat atum mati di. Lasi rat atum aphan adontin abangphutin akorte lapen ingjir, phusar phisar, klimsomar atum aphan anta neli ahin pen nangchiningrilo. Non ephong phong lapen te ephrang kevangji lang an sitame ilitum aphan epharlo nangchojor, ilitum aphan e-an van nangkejorpi, ilitum kedo nangji aklong alongle nangkejorpi asorkar atum aphan non pen nanglitum nanglining chirui ra, nanglitum methang regional party aphan chipinon, chepahailonang. Ilitum pahailo pulo tangte ilitum kadokave Karbi Anglong, whole entire of Karbi Anglong si kehailo pusi ilitum chematha nangpo. Nangli non kechenek bom asorkar anghoi athak ser athak kangni ke Karbi lo. Mane konat aso ta nangthurdundetlo. Sitame athak mate arlo keklim ke latum ke ilitum Karbi akhei aphan kosonsi paduklut nangji ma, kosonsi kepachingthurthedet nangji ma, keduk anpar, keduk anpar, keduk charnu rok pu halason akam nangkeklem isi alanglitum ke akemang do. Laso apot kechinisi neli sitame nanglitum aphan labangso alam arjan achirson nat sitame nangvanpi nangkoklo. Lasi Ning chibinon kadokave korte ingjir ta. Methang akhei aphan chinghon tu. Methang akhei kereng nangji an van aphan le kaiketa matha tu lapen anuttin abangphutin sitame labangso alam matha pon peme kapen le ilitum angdung kiti ahut ke mesen angthek mesen apinpo aphan ilitum ho-or pidun nang. La-an avelo neli ahin pen nanglitum kadokave aphan kepachini lamthe ke, dome thakme, kardom.